Wah. Makan nih. Alhamdulillah udah masuk bulan haji dan nih lu ya. Lu kan udah ada sebulanan nih, gua udah kasih simpanin. Sekarang lu tinggal ngasih rezeki, lu biar jadi pahala buat orang-orang. Mudah-mudahan nih lu pada laku. Lu udah cocok kan nih buat dijual nih. Udah kupak. Nah, ini kandang kambing nih. Mudah-mudahan aja di sini ada nih pesanan teman gua nih. Lu kayak Rusli noh. Pundaknya pundak dia nih sini, sama topinya. Pokoknya juga bandot. Makan yang banyak. Makan aja pura-pura aja. Yang makan doang nyendok kagak lu. Til, gue ini. Lu ngapain sih lu ngaget-ngagetin aja lu? Oh, ya lu. Lu mau ngapain kemari? Gua lagi suruh temen gua. Ngapain? Mau beli kambing temen gua. Oh, mau beli kambing? Oh. Alhamdulillah emang rezeki gua ini kayaknya. Dia berani bayar 5 juta lebih. Bener nih. Beneran. Mau yang model bagaimana lu kambing di sini ada semua lengkap? Ini nih yang gua demen dari lu. Ya elah gua sih udah tanya yang mana lu pilih nih. Dia nyari kambing yang palanya coklat. Oh, yang palanya coklat. Nih. Oh, ada nggak? Lah ini apa badan-badannya coklat? 2,5 juta. 2,5 juta? Lah iya. Oh, berarti ntar sama temen gue bilang 3 juta aja ya? Lah iya udah itu kan gue nggak pakai kasih pesanan lagi. Lu mau pilih yang mana lagi? Ada yang gedean lagi nih. Nih. Til, sini dulu apa? Oh, yang mana lagi tuh? Bukan yang begini. Lah ini badannya coklat, palanya coklat. Bukan warnanya coklat. Terus apaan dong? Palanya coklat. Oh, palanya coklat. Iya. Nih. Lu nih aja nih, ambil nih. Ini coklat caca. Ambil buat lu. Kue banget lu emang lu.